4 sibe sesiyathandaza sibuye late kuzabonakala lapha late kuzoba nzima. Hallelujah. Mina ngizobhula nje isiqa kodwa late. Hallelujah. Akuzaba nzima kakhulu. Mali kwa igama lenkosi. Cela ufundele ke mem chapter number 4 First Timothy. Ufunde uverse number 1. Yabona lixesha lingelulanga. Mninzi umuntu owileyo lo December. Mninzi kulo December mninzi umuntu owi. Abinzima khona ngoJanuary abazophinde bafike bavuke. Bazofike baqhubeke njengenjwayelo. Bebona ngokubenza izinto zabo. Benza unothanda, benza noba yintoni ngoJanuary. Bazofike baqhubeke. Mbonga uThixo. Yokubulapha wena. Mali bonke igama lenkosi. Yesu wami. So wami. Hallelujah. Walibonga igama lenkosi. Ungikhumbuza into lomfana apha emini. Uthi ungalibali kalokuba sasihamba sobabili, sicula sobabili, siworship sobabili, sishumayela sobabili, sihamba sobabili open air. Walibonga igama lenkosi. Sasiyimisi open air sobathathu betim benguye bekuphindile nyakami wapha phezulu. Acofa keyboard yena. Hallelujah. Sasikhonza ke singamadoda sodwa. Worship thina senza konke. Manje wake igama lenkosi. Kodwa ke thubeni baba khona usisi. Hallelujah. Uke wathi umlandeli ethetha phensuku uthi tata uncinci. Wayikhona naye kwela xesha. Ayilozi unyaka yele. Angayiyeki futhi ingoma futhi asuka ukusuka lapho ufika athi akho mntu ilosayo inhlingathi. Didi yesafelela. Lo ukali keyboard kabunyana uyale. Hayi kuba akho mntu ilosayo lapho. Hallelujah. Bala uThixo hayi wasibonelele. Hallelujah. Bakale bafika la ntombi emnyama leni ibona apha ngoJuly into beqithi. Ubona isithulule lo sisi. Hayi. Hallelujah. Uthe ufuthe thetha phezulu uthi lo ngathi imvumi nimthatha. Uthi hey cula kamandi lo sisi ngathi imvumi uthaka record. Bayibonke igama lenkosi. Hallelujah. Tha Jesu. Hallelujah. Ngoba selidi promises. Sidibene eBayikapa. Sidibene eBayikapa beza mamTopo. Beza noThandazani Mbanga. Umbanga ndikhonza naye eBayikapa. uThandazani Mbanga wasemagonsini uyamazi. Wafika naye into edala bayokhonza nathi bazi uThandazani Mbanga bathi indawo eNombanga inenyani mandodawo. But umbanga wafika apha eKapa nisona yapha ezilalini wadibana nosisi phaya wadibana nabamuzi ba ukhonza apha imbanga wathi umbanga ukhona utata endifile naye ngizawukhonza naye andifune enye indawo. Wathi lathi bathi abasisi lo ndawo uya kuyo sayo indawo noThandazani Mbanga inenyani manje lo ndawo. Mayibonke igama lenkosi. Hey ndathi hayi Mbanga umfana wami usikelelekile ngoba impilo yakho nje vele yaziwe nje. Hallelujah.
Siyambonga uThixo bakhona ke nabanye abaninzi befuna ubalapha. Haleluya. Kodwa kabekho phakathi kwethu. Nawabona kweminye iminyaka. Haleluya. Lo wasemagawa amagahla kena wafika emncane. Ukhulela lapha nakwejonga phansi. Engiyaphinde eKapa upase ugrade 12 last year. Wahlala phe Eastern Cape kulonyaka. Lithiwe into uzasifumana isikolo mntanami lonyaka ubuyele eKapa nyako zayo. Phela into yase Eastern Cape. Haleluya. Wahla Jesu. Lo useca kwakhe ke kuhambo lo. Haleluya. Ngewathi utata ucingana phana eseKapa emtalela uthi yabona mina ngonakala. Nawuphinde ndithinge worshipers. Ngoba ndiyabatrain abantwana bami. Phawam sithi phela isithume nje. Ngaliboya ngithi uthoko uthoko kanti uzobona ka ukuhluza uphakama uImminati namhlanje. Training. Ngaliboya igama lenkosi. Hallelujah. Uphuma light. Hallelujah. Ungajoga pa uYouTube uzofika batrain apha. Batrain. Hallelujah. Sibulise utata nomama besangena phakathi kwethu. Hallelujah. Basuka kude kude bangcwele. Ngabasemandileni kodwa bakhe enjijini. Sikhonza nabo pha eKapa. Hallelujah. Nabo baze kule mvuselelo. Malibonke igama lenkosi. Umama ke beemsa apha. Izolo. Hallelujah. Yani izinto endithetha ukuthi azilifundile izwi nje. Selizadla kwangcwele. Shumayela uthini lo? Yichumayelo le. Selizadla kwangcwele. Hallelujah. Wahla Jesu. Malibonke cela ke bamzana unifundele. 1 Timothy chapter number 4 verse number 1. Lapho verse 1 kunesihloko abafundisi bobuxoki. Abafundisi bantoni? Thandaza ke mina. Baba wethu namandla wonke. Thixo wabo Thixo. Lizo. Elungisele kancane nje bhuti oqhubeka. Malibonke igama lenkosi. Isihloko abafundisi bobuxoki. Yonke into ethethwa iBhayibhile iyinyaniso. Ngayithi khona abafundisi bobuxoki ithetha ngoba bekhona. Malibonke igama lenkosi. Bakhona bobuxoki bakhona nabenyaniso. Funda ma. Verse number 1. Verse 1. Umoya ucela ngokucacileyo ukuba kumaxesha azayo abanye abantu baya kululahla ukholo balandele imimoya yenkohliso bathobele imfundiso zedimoni. Khophinda uyifundele verse ecela simamele kakuhle bazalwane. Umoya ucela ngokucacileyo ukuba kumaxesha ezayo abanye abantu baya kululahla ukholo balandele imimoya yenkohliso kwimixesha okugcina abesebeyibambile inyaniso babuyilahla balandele ubuxoki. Kuthi iBhayibhile umoya uyibeka ngokucacileyo kumaxesha okugcina babuyilahla inyaniso abantu bayiflathela balandela amanga. That is why funeka ube careful kwensuku esiphila kuzo ngoba konke kuyafundiswa. But into ekhona ke ngoba ngcwele iagenda. Uba lo ufundisayo uneyiphi na iagenda. Lithi iBhayibhile umoya uyibeka ngokucacileyo kumaxesha okugcina. Funda ma. Umoya ucela ngokucacileyo ukuba kumaxesha ezayo abanye abantu baya kululahla ukholo balandele imimoya yenkohliso. Imimoya yenkohliso. Funda ma. Bathobele imfundiso zendimoni. Nedimoni ziyafundisa. Bathobele zona.
Lahle inyaniso. Malibonke igama lenkosi. Funda mama sigqibezele. Ezo mfundiso ziyakuzana abantu abangamaxoki. Ezo mfundiso zawuzana amaxoki. Imfundiso zizodukisa abantu. Holy Spirit. Damcela uThixo nathi bawo dakudibana nevesi esithi abafundisayo bona. Esabi isigwebo special. Ndikaze ndifundisa abantu abakaThixo into zenhloko yami. Ngoba ndine agenda ethile. Engeyiyo le Yesu. Qhubezela mama. Abazazela ziphawulwe ngopawulo kaSathana. Abanezazela ziphawulwe ngopawulo kaSathana. Hayi baba phambi kwabantu. Bafundisa abantu. Benezazela ziphawulwe ngopawulo kaSathana. Malibonke igama lenkosi. Funda mama standards. Verse 3. Bayawuchasa umtshato. Banqande abantu ekutyeni uhlobo luthile lokutya. Qhubeleka. Kambe ke okukutya kudalwe nguThixo. Ekwenzela ukuba kwamkelwe ngombulelo ngaba bakholwayo bayaziyo inyaniso. Qhubeleka. Kaloku yonke into edalwe nguThixo ilungile. Makungabikho icalulwayo ke xa yamkelwe ngombulelo. Kuba kaloku ngelizwi likaThixo ndawonye nomthandazo iyamkeleka lonto kuThixo. Xa yamkelwe ngombulelo yamkeleka kuThixo. Qhubeleka mama. Hlaba verse 6 kunesihloko. Yes. Isicaka esilungileyo sika Yesu Kristu. Yes. Verse 6. Woba usisicaka esikholekileyo sika Yesu Kristu xa uwanika lemfundiso amakholwa. Nika amakholwa imfundiso ephilileyo. Timothy ungashumayeli into zakho. Nika abantu imfundiso ephilileyo. Qhubeleka mina. Nawe wokondleke emoyeni ngamazokholo nawe mfundiso yenyaniso ilandelayo. Usazi nawo kaweli. Usenapho kwakho. Ukathi bamzayeka keshumayela. Xa ushumayela ukuthi wawushumayela uyivathixo ithetha nawe kodwa uyive. No ingada wena xa unephawu lukaSathane enhliziyweni ngokwezwi. Qhubeleka memskriptana zenqebeni. Wena uze uchasele kudele kwezo ntsomi zifanele ukwenziwa ngamaxhegokazi. Inkosi yami. Ya, qhubeleka. Qala uzilungiselele inkonzo kaThixo. Yes. Ewe umthambo owenzelwa ukolula amalungu omzimba unendawo yawo. Yes. Kodwa ke uphelele apho. Kanti kona ukukhonza uThixo kunenzuzo egqithileyo kuba akuthembisi bomba lapha kuphela kuthembisa nobelizayo. UThixo kawadla amandla womuntu bangcwele. Njengoba silapha nje sincama izinto ukuze sikhonze ukuthi kukho inzuzo ezawufumaneka. Qhubeleka mama. Athembekile lamazwi afanele ukwamkelwa ngokupheleleyo. Yes. Ndithetha ukuthi sisebenza nzima nje sibulaleka kungokuba sibeke ithemba kuThixo ophilayo ongumsindisi walo lonke uluntu ingakumbi abo bakholwayo. Sisebenza nzima sibulaleka sibeke ithemba kuba kuThixo ophilayo. Ndithetha nabazalwane sisine prayer eFishhoek. Ndithi ndazicelela into yodwa uba inkonzo ayikho into endingazuyenza eyenziwayo ngabazalwane. Uba ufuneke nditshayele icawe nditshayele icawe. Uba kufuneke ndibethelele inkonzo ndibethelele inkonzo.
uba kufuneke ndiphakamise ispeaker akhona ndiyiphephayo ndenza yonke into eyenziwayo sisebenza nzima sibulaleke omnye sibuza umbuzo madoda yinto lechumiselo kamonakali ngexesha lokonwaba abe libele zintente ehlezweni espeaker esenyuka kolento siyaziyo man sizawuphela khona ilakelizayo lapho kuzothiwa khona well done malibonke kama lenkosi ngabazalwane ndifuna ukuyithetha ndicace asisebenzele ne-appreciations thina sebenza nje sibulaleke sisebenza nje sibulaleke sinento ethi inkosi iyabaza ba malibonke kama lenkosi ngana nditsho bazalwane Thixo ngendlela endishumayele ngayo kulo nyaka hayi Thixo ba uthi hayi mina ugoduka nenhle yaphi imali le lo nyaka mina ugoduka nenhle ngendlela endikhambe ngayo kulo nyaka kwelakho malibonke kama lenkosi futhi ke nditsho nje nalapho ndikhonzisa khona ndithi khona teacher lapha khona amaqwetha khona i-social worker khona abaphangela correctional service khona i-managers ezintathu khona abane-company hayibo wona bese ndiwulalapha bendinikeza imali apho malibonke kama lenkosi kodwa sisebenza nzima mani sibulaleka malibonke kama lenkosi singajonganga kukhuthuza mntu malibonke kama lenkosi yini monakali kodwa ukukhupha imali hayi cool right kakhulu ukukhupha imali kuzo kodwa ke fortunately nanda nditsho ndithi ndasikelelwa ukuthi wandinika umsebenzi bese uthatha uthengana ukuthi ushumayela kamandi wena monakali ubungaxoka akubethe uThixo because ushumayele nokuzofumana imali abantu uyazisebenzela uThixo ublessing sisebenza nzima sibulaleke hayi bawunika nomxolelo bawunika nowanqanda wathi izinto umntaka monakali esidlule kuzo besifundiswa sidlule entweni besifundiswa uba silento singayenzi nathi mina nangikhonza konke ngapha mina emaplazini sahlala emaplazini hey wathi xa uphelayo unyaka atshintsha la mama asifuna apha imali ye-appreciation sazama nonkosikazi nathi sadibanisa adibana imali senza 45,000 silibandla sasinga-celebrate sisuka siyo-appreciate umfundisi wethu angasithuke kanje uthi 45,000 intoni bazalwane aqokwa thethwa mama thethwa inyama ningaze nini-appreciate nge-45,000 qha ubani mani ufumene 90,000 nina ndiniphethe kakuhle unyaka wonke ngoluhlobo ninika 45,000 qha malibonke igama lenkosi kodwa banqwele kona mihla hayi umuntu uzifaka yena kwinto enjalo aresigna immediately ngathi nawuhlala endlini ndiyeke ngokukhonza futhi ngamthipho futhi apha ecaweni ndizokhonza apha andizakuhlala enye indoda azakuhlala omnye umntu malibonke igama lenkosi kumaxesha okugqibela kumaxesha okugcina
sisebenza nzima bazalwane sibulaleke. Sisebenza nzima sibulaleke. Uthi uPaulus ethetha ama benefit bokufama nje awafumana ebandleni ndawancama. Ndisebenza imini nobusuku. Ewe wona alungile bokufama nje anakekela kodwa mna. Hallelujah. Hallelujah. Sidlule entweni bangcwele nothi nje kancane. Funda mama sothandaza. Qhubeleke. Verse 11. Zigcine uzibethelele emfundisweni yakho ezindawo. Musa ukuvuma ukudelwa ngabantu ngenxa yokuba usemncinci. Musa ukuvuma ukudelwa ngabantu. Yes. Yiba ngumzekelo kuwo onke amakholwa ngentetho yakho, ngokuziphatha, ngothando, ngentembeko, nangobunyulu. Nangobunyulu indlela oziphethe ngayo. Yiba ngumzekelo Timothy. Malibonge igama lenkosi. Yiba ngumzekelo, yiba ngumzekelo. Ngeke nditsho nje xa ngcokola, sebengcokola musa. Sebengcokola xa ngikhodzisayo eBhayikapa. Gcwele musa eBhayikapa, ugcwele abantwana abantwana baninzi abantwana amantombazana lapha. Ndithi ngikhodzisa ngenye imini kukhomya usisi Tom usisi nothi sisi seke khulile. Ndithi yabona sisi nothi awuna kwenzeka nephutha ma. Noma ngenzeke masithi nje kwenzeke nje iphutha qhawula unkosikazi. Akona umntwana obengake ndithi hayi ndibona unkosikazi kwabantwana. Kodwa into esizibona kule mihla kubantu abathi bayashumayela. Bazalwane, yiba ngumzekelo ngentembeko, ngobunyulu, ngokuziphatha. Uziphethe kanjani wena? Masiyeke bazalwane, gqibezela thandaza. Verse 13. Hlala ubafundela izibhalo, ushumayela, ufundisa, ndide ndifike apho. Ndide ndifike apho. Qhubeleke. Uze ungadlali ngesipho sikaThixo osifumene ngenxa yamazwi awodwa avela kuThixo xa wawubekwa izandla ngamadoda amakhulu ebandla. Wafumana isipho ungadlali ngaso. Lento wayiphiwa sanguyisebenza ungadlali ngayo. Qhubeleke mama sithandaze ngiqhubile bazalwane. Zekise ezindawo ungene nzulu kuzo ukuze icace kuye wonke ubani inkqubela yakho. Yinyamekele into yenzayo, uyinyamekele nemfundiso yakho. Yithi rhoqo uyigcine lemiyalelo ukuze ngokwenje njalo usinde, usindise nabo bakuphulaphule ayo. Abakuphulaphule. Malibonge igama lenkosi. Siyambonga ukuthi Thixo bangcwele masihambe esigodini kanye silinde service elandelayo. Malibonge igama lenkosi. Kukho abantu umoya uyibeka ngokucacileyo abafundisa imfundiso zobuxoki. Siyambulela uThixo insuku zokugcina. Funda uTimothi wesibili chapter 4 verse 1 verse 2 standards. Verse 1. Ndiyakuyala phambi koThixo noYesu Kristu oza kugweba abahleliyo nabafileyo xa afikayo ezekulawula. Lushumayele udaba, zingisa ukuluvakalisa ngamathuba alungileyo naxakileyo. Nawo ke ngoku uPaulus uyamyala uTimothi. Uthi Timothi shumayela udaba ngamaxesha alungileyo nangamaxesha axakileyo. Shumayela Timothi. Mfakalisa uKristu. Kukubi, kukuhle, kuyifestive, kuse
winter vakalisa uKristu lishumayela udaba ungashumayeli ngoba kulungile ungashumayeli ngoba kungalunganga wena uneduty yokuvakalisa udaba isimo siyavuma isimo sivumi uvakalisa uKristu lishumayele udaba abantu bayakuthanda abantu abakuthandi kodwa uvakalisa uKristu imali ikhona imali ayikho kodwa uvakalisa uKristu abantwana bayakumamela abantwana bakumameli vakalisa uKristu lushumayele udaba lushumayele udaba zimile apha kule ndawo sizovakalisa udaba luka Kristu alibonke igama lenkosi alibonke igama lenkosi funda le verse mama verse number 2 lushumayele udaba lushumayele udaba zingisa ukuluvakalisa zingisa ukulivakalisa ngamathuba alungileyo naxakileyo yabona ke le ndaba yodaba ke ungena songavunwa malibonke igama lenkosi besenzela unyanam lo iparty egqiba 21 apha eMatatiele malibonke igama lenkosi eyami indaba ngicakise ngena ngomnyango uba mna ndazi into endihamba nayo lizwi likaThixo lapho khona ndime phambi kwabantu sayindingathi ngamemezela udaba lukaKristu noma ndizele nkonzo yaphathi kodwa mna ndithanda into yodwa yokuvakalisa uKristu ongumhlakuli malibonke igama lenkosi lushumayele udaba zingisa ukwenze njalo qhubeleka masithandazi baqondonondisa abantu yes ukhalime nanso ke into efuna siye kuye bangcwele ukhalime hayi uyakhalinywa uyeke basezikaza khalimi namhlanje wayeka ukukhalinywa esikonzweni ukovula sibhuqe esilokhu nemali wenza noma yintoni ubhadele ishumi wena ukwenza unothandaphi kodwa izwi lenkosi limile lithi khalima that is why God is not getting more katito lithi Titus inyula amadoda ekrete kube indoda enje kube indoda ekwazi ukukhuza kuyakhuzwa bazalwane akuwanjwa ngomhlobo dadewethu akuwanjwa ngomhlobo mntana sekhaya akuwanjwa ngomhlobo intombi ayiphili ngomhlobo utata akaphili ngomhlobo umama kenzi kanje siyithathe eswini lushumayele udaba yona ndenza ke ngokubi ebalekisa abantu ekhuzweni ukukhuza qhubeleka mama standards ubakhuthaze ufundisa ngomonde hayi ufundisa ngomonde yes liyeza lona ixesha lokuba abantu banganeliswa konke imfundiso emsulwa yes ixesha abantu bangayifuni inyaniso yazi lo nto leyo Timothy futhi ungashiyela wedwa ngegama bayishiye beyazi malibonke igama lenkosi amen shwele njalo fakele lidala unobana ba unjonge ixesha lixesha lokuthini uba makajweze yakhuza
awuboni ixesha lini asinayo iBhayibhile esinayo yile ayikatshintshi zange sinayo revision 1 kuto in the Old Testament the New Testament finish ixesha libonile ixesha linjani ngibonga igama lenkosi Bosipha imathatiyela ngoku kumandi uyaworshipha lo mntana wami kepha bayachwechwa ke benza lanto yabo balapha ephasejini babukele benza lanto yabo lento eminwe nalezandla afike manisithi ngoba nesithuko namo ezinye izinto ezizenzayo njengoba senza lento yebo Alibonga igama lenkosi. Alibonga igama lenkosi. Ushumayela udaba. Once wangena udaba kuwe. Awuthi xa ufika phakathi kwabanye abantu besenza ngolahluko ube shy. Masandi mntana. Awuthi xa ufikayo wena uzincibele nje isiketi sakho sizimela apha. Ufike benxibe isiketi esimapha. Uqonda baya nawe sakwazi ukuthini apha ndi out of fish hayi ungena phakathi kwabo alibonke igama lenkosi wenzele yasekhaya qhubeleka kuma standards basuka balandela ingqiqo zabo bazifunela abafundisi abaninzi bokubafundisa izinto abazilangazelelayo wonke umuntu ufaka ebuhlungu nxa ekhuzwayo now lithi ke kwiBhayibhile bayibona yonke lento bazazikhangelela befundisa yabona umuntu akali ngathi ustrict kakhulu ngathi ustrict kakhulu masikhangele ubani bayazikhangelela afunda uyamfumana ozayifuma yonke lento uyifunayo Ngizofika ngisashumayela liya ivangeli elakudala elikhulu lesomeni abe nguye nje malibonke igama lenkosi haleluya hayi bazalwane lemihla lixesha elinzima nxa ufike ezicaweni usuke ufike nje ungabe sabona nochatileyo nongachatha kubo manje kuyafana nje Malibonke igama lenkosi. Kubi kwexesha esiphila kulo. Malibonke igama leshaye lophuthi izandla besangena. Malibonke igama lenkosi. Hey mama uTobo nisengxakini kule generation. Mona ngabizwa sikugisa man. Asenza amaxhekwazana namaxheko. Wolibona phi lapha eligugisa umuntu. Elaphi la gugisa lichova iminyaka ikhawuleze bafuna ukuhamba se yakhuzwa nalokho ivangeli lishumayelayo umuntu uyatshintsha xa ngesindisi wabe lo mahluko bonakala ba lo khona into engenileyo apho masuke kufane nje umuntu osindisiweyo nongasindiswanga kufane ivamise ukuthi una thina Holy Spirit uyazi bathi nezahlala kwalanga thi singabafana siwathanda amantombazana nalomfana kwanyaka mbili sicheba ikhadi phana sine papa shop kamkhulu wami ngithanda amantombazana nawe banekoma monakala singanqengi nabantu awethu sithi santi na ungeke ukutakacinga njengoba silapha ePapa Shop kube khona omnye usisi ongenayo ePapa Shop ahlala lapha evini kwethu uthi lo sisi ethetha uncokola nohleleka kwakhe uthi andiyazi bantangenwe yintoni ndineminyaka 3 4 akekho umuntu wesilisa ondimisayo
bani nje badluli ngathi abaniboni 4 years akhona ndisamiswa ngabafana wabuzayo wathi unxiba kanjani unxiba kanjani senxibe wavuma waqethi sikhona benkonzweni abelibabasho siyachema inhloko za kodwa jonga zama imini skate ufake imini skate engaka okanye ufuna ijini engezo uyihlohle ikubambe abazana ntheni inyana bayithela unyaka manje nithetha emve ngo uhlapha ngeke ungamiswa manje thatha ibuka ndiya manjani lento malibonke igama lenkosi bambe uhlapha nyaka ubekuthala xa ulithathile lecebo lasisi umkhukhu wakhe umelene nebabaship yethu mahlobo zamone chike sisichike la liqheka manje bonke igama lenkosi ngoba kunendlela yakhona ithi thethe incwadi yeBhayibheli ithi ndambona owesifazana wayenxiba impahla zenyukazi enenhliziyo yokuhewula amadoda manje bonke igama lenkosi kuyakhuzwa yentana mawuzuhlabelela thina unje yambuta usukwazi ukuzama phambi kwabantu ulohlobo kuyakhuzwa zilizandla endlini kaJesu qhubeleka mntanami qhubeleka mina yabona ngokuba zawubaleka abantu bayozikhangelela befundisi abazawuthetha lento abafuna ukuyiva asamshiya samshiya uvangele lithale nje amanye bayijonga nje abantwana bami nentombi izimbini ebona ngaziyade ziyi5 sele zimbini oyeseselinye izaphinde ibuye yeye Wondela mama yanxiba nje bona futhi abayawunduze. Bayaza ukuthi bazobagugisa umonakala abantwana. Hayi, anibagugisi. Funa bakhule baze bayofika nyane egugeni. Ngoba bakhuli. Sesisikhethe. Batekethisa bebaningi. Bayazidayisa. Ngiba mntana mowa. Hallelujah. Hallelujah. Sithi sadla ke manje endlini. Kuyakhuzwa. Abantu bazawubaleka kwinyaniso bayosifundela befundisi abazawuthetha lento abafuna ukuyiva. Malibonke igama lenkosi. Qhubezela ke into qhubezela ke mem standards. Verse 4. Baya kuyifulathela inyaniso baphulaphule insomi. Kodwa ke wena Zola ngamaxesha onke hlala ugcisile. Bazawuphulaphula insomi.